Mae Tir Sir Gar yn ôl, neu fe fydd yn ôl, ac I delfyru ei enw I Tir, ac fe fydd yn ôl cyn bo hir. Cyfle I ni felly I gael cip tu ôl i'r llenni yng nghwmni y cast a'r criw. Roedd Tir Sir Gar yn ddrama unigryw a phwerus gan Theatr Genedlaethol Cymru, a oedd yn pwysleisio'r her a'r newidiadau sy'n wynebu ffermwyr Cymru. Fe addaswyd y ddrama lwyfan yn ffilm, a bydd cyfres ddrama deledu yn ymddangos yn fuan. Mae'r cyfan yn cael ei ffilmio ar hyn o bryd yng Nghaea Sir Gar, a ges I wahoddiad i'r set I weld y criw yn paratoi ar gyfer golygfa stunt. Lee, fel cyfarwyddwr, Tir, pa fath o broblema ydych chi'n ei wynebu o ddydd I ddydd ar shoot fel yma? Wel, tywydd, yn un peth, mae lot o law yn nyffryn tywi amser yma'r flwyddyn. A heno hefyd mae stunt yn ni. Felly ni'n ei crash yng nghanol y wlad a mae eisiau golau mawr er mwyn llydaenu rhywfaint o ole ar yr olygfa. Felly, ie. Rhaid I hwnna fod yn un take? Mae yna crash yn digwydd ac wrth gwrs dim ond unwaith gallwn ni wneud y crash yna. Oherwydd I ni chwalu rhyw ffens a rhyw gat neu gilydd. Cool. Felly mae yna elfen o look fyna. Ond fi wedi gwneud sawl stunt erbyn hyn a does dim byd wedi mynd o le. A dyna fi newydd roi'r ceibosh ar hynna. Ond na, byddwn ni'n ffain. Croesi bysedd. Beth sy'n mynd ymlaen heno? Ti'n cael deithio ni? Wel, sa'n cael gweud lot, ond just heno, diwrnodau fel hyn ar set yw pam es I ysgol drama. Ni'n cael, mae stuntmen gyda ni a mae lot yn digwydd heno. So, damwain yw I sy'n digwydd mewn cae. Felly, ie, llewyd gymaint o hynny. Mae'n cymeriad I Arwel a cymeriad yr actor Sean Pritchard, sef Steffan, yn involved. Felly, ie, gewn ni lot o sport. Pan ddechreuais i'r daith yma rhyw 2 blynedd yn ôl, tawsgrifennu sioe theatr o'n I. A dyma fi dal yma yn Nyffryn Tywi yn cynhyrchu cyfres drama. Be dwi'n mwynhau am y peth yw bod y straeon ni'n adrodd yn berthnasol tu hwnt, dwi'n meddwl, i'n cymunedau gwledig ni. Did a mat here. Y cyfres drama Tir a fydd ar ein sgrins rhywbryd yn y blwyddyn newydd. A dyna ni am yr hanner cyntaf, digon I ddod eto yn yr ail hanner.